Komið sæl, ég heiti Ótta Bender og ég í bensíni. Ég í bensín á morgnana, ég í bensín í hádeginu og ég í bensín á kvöldin. Ég hef alltaf verið heillaður af bensíni. Bara frá því ég var barn. Svo sótti ég í eldsneytisagfræðinni í Dallas. En fékk reyndar inn í Aarhus. Den første og den ene diploma í bensín økonomi. Hvað segir ástæða? Er bara tankurinn ekki að vera tómur eða? Ha? Þau ekki fara að drífa okkur bara inn í Arnarsmára og fylla á kvikindi? En það ekki? Heru, þeir eru öfugur hjá því stafirnir hérna. Þau hefur verið límt vitlaust. Gæða bensín sem þeir eru að rutta á svona græfum. Það var alveg þvílíkt að fá að dæla á eina svona 757. Og svo það upp og niður og svo til beggja hliða. Og þá fáum við síðasta dropan úr síðasta lítranum. Og það gæðadropi. Hér í OB þá legg ég mikið upp úr því að vera með létta og góða tónlist þegar mitt fólk að pumpa. Já, bara því miður, ég ekki take that maður, sko. Nei, bara ekki á minni vakt, sko. En ég meina ég get alveg skoðað þetta fyrir þig kannski næstu þú dælir á afmælisdaginn eða eitthvað svoleiðis af því ég meina ég ekki í þessum bransa til að þú gangir ósátt frá borði sko. Þá geti ég nú kannski spilað fyrir þig hérna How Deep Is Your Love eða Back For Good eða Babe eða Pray eða þessi lög, ég náttúrulega þekki þau auðvitað ekkert sko. En þessi dæla hérna, hún ekki bara að dæla blóði út í þessar æðar og útlimi hérna. Nei, hún að dæla ást og friði og eldsneyti og afslætti út í umferðaræðarnar. Og allt samfélagið. Þetta sem þið heyrið hérna, þetta ekki hjartsláttur, þetta afslátt.